Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, selamat datang kembali ya. Di video kali ini akan dibahas tentang obat yang paling umum dan paling dicari ketika anak sedang sakit nih, yaitu adalah baby cook atau yang nama aslinya sebenarnya Uni Baby Cook Syrup. Nah, simak videonya sampai selesai ya. Nah, di video kali ini akan dibahas tentang Uni Baby Cook Syrup atau yang dikenal oleh ibu-ibu atau para mama nih yang di lingkungan masyarakatnya dengan menyebut nama Baby Cook. Nah, ini udah paling umum ya yang dibeli ketika ke apotek saat anaknya sedang flu ataupun batuk. Nah, kenapa sih pada cocok untuk menggunakan baby cook ini? Karena di sini ada beberapa kandungannya nih. Kandungannya tiap 5 ml mengandung paracetamol sebesar 120 mg, guaifenesin sebesar 25 mg, dan klorfeniramin maleat sebesar 1 mg. Nah, ada fungsi dari masing-masing kandungannya nih. Paracetamol sebagai antipiretik atau penurun panas dan juga analgesik untuk nyeri juga atau pusing ya. Nah, sebagai antipiretik diduga bekerja langsung pada pusat pengatur panas di hipotalamus. Sedangkan analgesik atau untuk nyeri serta pusingnya bekerja dengan meningkatkan ambang rasa sakit. Sedangkan guaifenesin sebagai ekspektoran merangsang reseptor mukosa lambung yang selanjutnya menurunkan viskositas dan mempermudah mengeluarkan dahaknya. Sedangkan klorfeniramin maleat sebagai antihistamin atau untuk alerginya ya. Nah, bisa jadi batuk atau panasnya itu karena alergi juga, alergi makanan maupun dari pergantian cuaca bisa juga. Nah, indikasinya yaitu dapat digunakan untuk batuk berdahak karena alergi dan menurunkan panas juga. Nah, untuk efek sampingnya yaitu dalam penggunaan jangka lama atau panjang dan dosis besar dapat menyebabkan kerusakan hati. Nah, selain itu dapat menyebabkan kantuk juga nih, mulut kering serta mual. Kenapa bisa menyebabkan mengantuk? Karena di sini ada kandungan antihistaminnya yaitu klorfeniramin maleat sebesar 1 mg. Nah, itu untuk usia anak-anak itu lumayan juga ya, bisa menyebabkan kantuknya. Untuk aturan pakai yaitu anak antara 2-6 tahun sebesar 1-2 sendok takar, 5-10 ml, 3-4 kali sehari ya. Nah, untuk anak usia 6-9 tahun 2-3 sendok takar, 10-15 ml, berarti 3-4 kali sehari. Untuk anak 9-12 tahun 3-4 sendok takar yang berarti 15-20 ml, 3-4 kali sehari. Nah, ini tadi untuk aturan pakainya ya. Jadi tiap perbedaan umur itu berbeda-beda aturan pakainya. Antara 2-6 tahun, 6-9 tahun, dan 9-12 tahun. Itu perbedaan dosisnya di dalam sendok takarnya. Untuk aturan minumnya sama, yaitu 3-4 kali sehari ya, dan jangan lupa harus diberikan sesudah makan. Selain minum obat ini, nah direkomendasikan juga untuk penambahan vitaminnya ya, agar meningkatkan daya tahan tubuh anak biar cepat sembuhnya. Nah, ini tadi informasi tentang baby cook atau Uni Baby. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.